Ok, tuini ah Photoshop ah text tool ziangtin kan hmang ding timi kha video a tawi thei bikin run tuah ka zuam ding ih, a cem tiang rak zohsak ding khalah ka run lo sawm duh ih, a hmaisa ah photo kan hmang ding ih, 4 by 6 a phei zawng ka ret ding ih, cule text tool ah hin cili a um ih, malte cili ka ti tikah khan tools pali a nei ih, amah lawngte a hmanrua kha cu pahnih si, horizontal type le vertical type timi in pahnih vial in a feh ih, horizontal types tool kha ka hmang san ding ih, hinah blank paper parah ka click ding ih, cuticun ca kha ka ngan ding. Tihin ca ka ngan ih, ok, hihi sisehla, himi ziangtin kan edit ding ti sile cu, amah kan select ding ih text tool kan hman lai ah khan hinah hin paragraph or character timi kha rak um ding. Himi hi a font thlengnak kan ti kai cu. Cafang ziang vek ih a mawi mah le duh dan in a thleng thei ih, amah lawngte himi font kan ti ah hin kan computer ah khan font tampi kan install a si le cu thleng ding tampi a um ding. Malte kan install si le malte a um ding ih, cucu a hnuai ah hin ziang ha um ti si le, himi si le size. A size kha 18 kan hmang ih 24 kan va tumter. Cucu keyboard sin kan thei duh si le control le shift le greater than a va tumter theih. Cule smaller than kha a tihtetnak si. Himi umzia cu baseline kan ti kai cu, himi kha amount kan pe tam a si le a tlunah a ṭhawn ding, amount kan pe mal si le a ra suk ding. Cucu ca umnak kan ṭhawn duh caan ah hitin a ṭhawn theih. Mah lawngte hihi hman kher a ṭul lo ih move tool hmangin tin a dirh ṭhawn theih thotho. Nan theih fiangnak dingah ka relmi a si. Cun hinah hin hihi ziang ha hmin kan ti si le cu leading kan ti ih, leading kan timi cu cafang pakhat le pakhat, tlar khat le tlar khat kha ziangtluk kang ding kan duh timi kha a va editnak. Auto si le auto na feh ding ih, a te si le cu a nei aw thluh ding. Cun himi si le cu word khat le word khat, C le O le khami karlak kha kang ding kan duh si le dirh kang theih. A dirh kangnak kan ti kai cu. A dirh neihnak ti khalin kan rel thei ding. Cucu sisehla, cun hinah hin himi hi ziangtin kan hmang ti si le scale kan ti kai cu, a tum le a te. Cafang kha a ra pawr ih a parh hlai kan ti ding. Cucu a va tuah danglamnak. Himi si le cu a sang zawng, a sang le a niam zawngah a dir tum, a dir te. Cumi va controlnak ti khan kan fiang thei ding ka zum ih. Cun himi si le khala va thlengnak. Cun himi si le bold kan va peknak ding. Cun himi si le italic, small cap kan ti kai cu. PageMaker khalah khan ka rel zo ih, himi kan hmang ding a si le word khat a tum, a dang a te ih ngan a ṭul. Hi vek ah sisehla kan select ding ih small cap kan ti kai cu. A zaten a tum ding ih C vial kha capital letter ih ka ngan ih ruangah C lawng hi a tum ding tinak a si. Himi cu superscript kan ti ih first, second ti vek pawl kan ngannak kan hmang ṭangkai ding. ST ti vek pawl ah original in ka ret ta ding. Ok, ST kha a tlun ih ka ret duh si, a tlun ah va ret theih. Cun, ok, 2 kha a hnuai kan ret duh si le a hnuai va retnak si. Cun 4 a par kan ret duh si le superscript a hnuai kha subscript a si. Cun tawkah hin underline tuahnak, himi si le straight through tuahnak si. Cucu character sung ih ta kha tuizan caan ah ka run rel fiang duhnak a si ih, a cem tiang in rak zohsaknak parah lungawi, video a cem tiang nan rak zoh ruangah ka lungawi. Video hi a ṭul a si le cu in rak share sak thei. Cun subscribe khalin in rak bawm vivo thei timi te kha video a rak zohtu pawl hnen khalah ka run lo sawm duh, ka lungawi. Hi ai video ṭha vivo text tool hi zuk thawn ziangtin kan hmang kop ding timi pawl kha video dangah ka run tuah vivo lai ding.